PDF Zoland in galkap dinga mat uh Valvum khuami Tang Mung Sian Tuang si ci-in kigen. Tonzang khuasung vallam pan kido, zani pan kikapna om. Aung San Suu Kyi dam lai hi ci la ding a tapa Kim Eric in Naypyidaw tungah ngetna nei. Ukraine in Moscow khuapi a nasep pen drone tawh dona bawl a si mi thum bang om. US gamah kum 8 khit a kibawl air show ah jet galvanleng nih kitai cihte kinak uh nei ding hi. Tualsung thuthang genna kong nei masa ding a, Zogam Tedim gamhuam Valvum khuami Tang Mung Sian Tuang kum 18 pen mipi galkap ding PDF Zoland galkapte matna pan hong nusia cih thu thuthang tuamtuamte suaksakna tungtawnin kithei hi. Tang Mung Sian Tuang pen galkap lut ding PDF Zoland pawlin a matna uh pan hong nusia ci a, PDF Zoland lam pan si ahi lam a innkuanpihte kiangah zaksakna nei hi mah leh a luanghawm pen zani ciangah ki-ap nai lo ci-in Valvum khuamite genna Chin thuthangten suaksak a, Tang Mung Sian Tuang pen drum tum siam mahmah khat hi tuakin May kha 17 ni biakinn ah drum a tum khit inn a ciah kik lam Dimlo khuanai ah galkap ding a kiman ci uh a, a kimat khit a innkuanpihte in zong kan uh hi mah leh kimu kha nawn loin ama thu bangmah kiza nawn lo ci a, tua khit si ahi lam a kithei kik ahi hi ci-in a innkuanpihte tawh kinaite genna siksanin Chin thuthangten suaksak lai hi. Ahi zong PDF Zoland lam pan hih vai tawh kisai tuni nitak lam ciangah thusuahna uh kimu nai lo a, a beisa May kha 13 ni-in zong Tedim khuapi ah Cherry Hotel nei Pu Thang Khan Dal pen PDF Zoland matna pan hong nusia a, tua ni mah in ZFU PDF Zoland laisuahna ah Pu Thang Khan Dal pen sikhum zunkhum le sikhang natna tawh a khuak siguipi kitatin hong nusia ci a, ahi zong social media tungah a kikhahkhia mante ah Pu Thang Khan Dal pumpi tungah liamna mate tampi omin, amah tawh a kinaite in a natna tawh hong nusia hileh a pumpi tungah hih bang liamna mate om lo dingin ki-ummawh hi ci-in gen uh hi. PDF Zoland lam pan hileh hih social media tungah kikhahkhia man tawh kisai tuni ciang a phisian kikna uh kimu nai lo cih ding ahi hi. Chin State saklamah kikapna khauhpai Tonzang khuasungah zani May kha 17 ni nitak lam galkapte in galvanleng tawh bom khiatin khuasungah zong a langin kikapna khauhpai cih khuasung mipite genna tungtawnin kithei hi. Zani nitak nai 1 khit pawlin Tonzang khuasungah bom kikhiat ci a, inn a kisia om dingin ki-ummawh hi mah leh mipi lam pan a si a liam om maw om lo, tua khit teh inn bangzah kisiat cih tawh kisai a thu a la bangmah kithei nai lo ci hi. Tonzang khuapi a la kik ding galkapte Tedim pan galkun a pai khit uh May kha 13 ni a kipan Zalui kim teng le Tonzang gam sung om khua pawlkhat tengah kikapna a om suak hi a, tualsung om thuthangte in Tonzang la ding galkapte honkhat Tedim lam pan a kahtoh laitak Cikha lam pan zong Tonzang la ding mah in Zomi Revolutionary Army, ZRA galkapte mun li pan kuan ci a, drone tawh kidona zong khauhpai in Tonzang khuapi pen ZRA le galkapte in a lang le lang pan a do dinmun hi ci-in galvai thuthang pawlpite in gen hi. Tua khit zani zingsang lam nai 11 hun pawl pan Tonzang khuasungah kikapna a om hi in, tuni ciang kikapna a lang nih pan a si a liam om tuak hi mah leh tetsai a kipawlnate lam pan galvai thusuahna om lian nai lo ahih manin a kicianin kithei nai lo hi. Zani zingsang lam CDF Tonzang Supporter Group in tuni zingsang nai 11 pan Tonzang ah kikapna kipan ta ci a, Zomi Political Coordination Committee, ZPCC media in zong innsap lenglate inntekte in a deih nawn kei uh leh a kihepkhiat uh kul hi. A ut tuan kei uh leh kumpite in kihepkhiat loh phamawh eviction notice lai pia uh hi. A ut tuan kei uh leh force tawh kikaikhia in kinilkhia hi ci-in pulakna nei hi. Ahi zong tulaitak Tonzang gam sung galvai tawh kisai kician takah a thusuahna om lo hi. Tonzang khuapi pen CDF Tonzang a kihel Chinland Council in 2024 kum May kha 23 ni lau a kum 2 khit teh kikapna om kik ahi hi. Tulaitak ahih leh Tonzang gam sung om Lomzang khua le Vialcian khua nai mun nih ah kikapna om lai ci a, tua banah Tonzang kikapna pan CC kipawlna lut Zo Army khat si hi ci-in Chin thuthangte in suaksak lai hi. Kawlgam sung thuthang lam pai ding hi leng, Naypyidaw a kiman kum 80 a phakin ka nu Aung San Suu Kyi i a hun om lai teng tawh ka hun ka beisak nuam hi ci-in a tapa Kim Eric in UK Parliament inn mai-ah mi kha 17 ni kibawl Daw Aung San Suu Kyi dam lai hi ci Naypyidaw kumpite lam pan lah ding ngetna Proof of Life Movement pawlna pan pulakna nei hi. Ka nu a lungmuang ding hiam ka thei nuam hi. Aw zong za nuam in a mai zong ka mu nuam hi. Ka nu hun neih laiteng amah tawh ka hun ka beisak nuam hi. Ka nu pen hong tung ding nipikal sungah kum 81 phata ding ahi manin leitungah uham pen gamvai thongkia suakta hi ci-in Kim Eric in phawksakna nei lai hi. Daw Aung San Suu Kyi nungta lai cih tetti lah ding galkapte lam pan hong nial uh pen thuhun tawh kituak lo a a nasep nading uh le thongkia mi cih minsayin sung pan phiat ding a hanciamna uh ahi hi ci-in a tapa in genna nei lai hi. Kim Eric in ka nu a nungta lai cih tetti a ding man video te bek tawh hi loin ICRC le UN banga gam tuamtuam kipawlnate tawh kimukhawmsak a suakta takin nungta lai cih kipsak thei nading Naypyidaw tung ngetna a nei ahi hi. Daw Aung San Suu Kyi pen thongah hi nawn loin innah kikhum hi ci-in April kha 30 ni Naypyidaw in state media pan man khat tawh tangkona nei hi mah le koi mun sat lianah khum cih tawh kisai a kicianin suaksak lo hi. Leitung thuthang lam zom to lai ding hi leng, Ukraine in a khauh mahmah drone te tawh hong dona hangin Russia gam Moscow khuapi ah a si mi thum om a, liamna ngah tampi tak om hi ci-in Russia thuneiten tangko hi. Moscow khuapi khang lamah om Khimki khuapi sungah numei khat si a, a dang numei khat zong a kisia nuai-ah tangcip hi ci-in Moscow khuapi ukpipa Governor Vorobyov in gen hi. Tua banah Pokrovskoye khua sungah zong pasal khat le numei khat si hi ci-in genna nei lai hi. Moscow khuapi a om India embassy zum in zong India gam mi pasal khat si in a dang mi thum in liamna ngah hi ci-in gen a, ahi zong Moscow khuapi ukpipa genna a site lakah India gam mi khat kihel hiam cih tawh kisai a kicianin kithei nai lo hi. Himahleh Ukraine gamgi tawh kinai Russia gam Belgorod khuapi sungah zong mi khat si hi ci-in gen hi. Ukraine President Volodymyr Zelensky in hih dona tawh kisai a genna ah Russia in Ukraine khuapite do in hong bawlsiatna baw hih pen thudik hi ci-in thukikna nei hi. Russia kumpi nei state media khat ahi TASS in a beisa kum khat val sung Moscow khuapi hong kidona hih pen a khauh pai pen dona hi ci-in suaksak hi. Moscow khuapi ukpi pan zong Russia gam hun zingsang nai 3 pek pan Moscow khuapi gim ah hong leng drone te huih lam kidalna system ten tamveipi tak kapkhia uh a, tua bang kawmkal pan drone te Moscow khuapi a om yinan huanna seyung lutna kongpi a ki-in puakkham ahi manin liamna a ngah a tam ahi hi ci-in gen hi. Tua banah Moscow khuapi nai-a om inn khat le yinan huanna seyung nai-a om inn nga bang mei-in kang ci-in Moscow khuapi ukpi pan genna nei lai hi. Russia galkapten ahih leh Russia gam sung mun tuamtuam ah drone mal 700 bang tawh hong kikap in hih lak pan mal 556 kikapkhia a, a dang drone te ahih leh Moscow khuapi khai hi ci-in gen hi. A tawpna dingin US gam nitumna saklam a om Idaho State Mountain Home Air Force Base ah tuni a kibawl galvanleng subuai ah jet galvanleng nih kitaihkha in kia a, galvanleng hawl mi lite ahih leh a hun lapin lengkhia man ahih manun bangmah patauh nading om lo hi ci-in US gamsung thuneite in gen hi. US Pacific Fleet ah thugen theihna a nei Amalia Umayam in Washington State Webb Bay Island a om No. 129 Electronic Attack Squadron pan EA-1G Growler nam jet galvanleng nih pen huih lakah subuai a neih laitak un kitaihkha in a kia ahi hi ci-in tangko hi. Tukum a kibawl hih Gunfighter Skyyacht Air Show pawi pen hih Mountain Home Air Force Base ma ah 2018 kum khit khatvei a kibawl kikna hi a, 2018 kumin zong vanleng khat kia ngei in a hawl khat zong si ngei hi.